Assalamualaikum, perantau. Selamat datang kembali di Carito di Sikadai. Kali ko basamo kawan SMP wak, Trisnadi. Si Hidung Belang. Dulu Galang. Balang. Si Balang. Si Balang. Kini mana ada, Tris? Kini ado sana, Win. Tapi kalau mancaliak dakek pun nampak, eh. Tapi kalau dulu siko lah. Siko, hanyo dari siko ka bawah, ka dagu, sampai ka balakang. Oh, berarti bisa hilang, nah. Tapi, ndak hilang sih, be, tu doh. Menyamar. Dek, menyamar, eh. Dek, macam main angek-angek, menyamar, eh. Terus tadi ko kawan awak dari SMP, dulu SMP 11. Ah, jadi kelas bara samo? Kelas 7. Eh, kelas 8, kelas 8, kelas 8. Kelas 8, kelas 9 samo. Kelas 8, 9 lah. 9F. Dia 9. Dia 9F, eh? 8F, Wak. 8F. 9 tu den di lokal teh. Di lokal teh lo, 9F. 9F nak. Ketua kelas awak si saya. Imep, Imep. Ndak, si Ibu Buya sih. Ibu Buya. Ayo, pas Buya samo Novi jadian kan? Dulu? Dia 9F. Buya jadian jo Novi kan? Di meja balakang. Ma tahu den tu? Eh. Iyo. Ado tahu, pokoknyo nyo tu samo SMP. Kayaknyo ndak akrab-akrab bana doh, nak. Ndak. Akrab bana. Samo, sagrup sakawan sa SMP, samo duduak lah dulu SMP. Baru basobok baliak tu di siko. Siko lah. Terakhir wak sobok tu di Teratai. Ah, iyo, Teratai. Kolam renang. Kolam renang. Pas ambiak nilai, sudah tu ngumpul-ngumpul jo geng Mak Pono. Mak Pono ndak tahu doh. Sobok doh. Katiko bisa, ado ndak bisa. Iyo. Jadi kami tu ado kelompok, grup gitulah. Katiko bisa, nyo ndak tibo doh. Oh, ado katiko tu babuko basamo mah, mangambok ang mah. Eh, waang tu sia ngambok yo? Waang ngambok. Buko rami-rami yang di Taplau. Pokoknyo ado katiko tu, ah, ndak jadi paja ko doh. Den kick dari grup. Oh, ndak den doh, den ado di grup. Sia tu yo. Pokoknyo ado katiko tu, tunggu lu santa lu, kami lah matota, nak ka tibo ndak? Lamo urang ko nunggu kan. Ndak jadi paja ko doh, pai sia lai tu. Pai wak. Sudah tu pas pai tu nak, di ma, ado lah apo jalan, tunggu lah, ado masih ka jalan, masih ka jalan, den kalua tu di grup lah. Ah, inyo kini si Tris ko marantau bulan bara? Rayo April, nak. April. Pokoknyo 2 minggu setelah rayo. 2 minggu sudah rayo patang ko kan? Sudah rayo patang. 2025 kan? 2025 ko. Ha, marantau lansuang ka Karawang. Ka Jakarta lah. Ka Jakarta Barat. Jakarta Barat. Langsuang kos. Yo. Siap tu sibuk mancari karajo 2 minggu. Habis itu ndak ado nampak peluang, ndak ado nampak lah tu. Sempat interview, tapi singan interview sajo. Maksudnyo singan interview ko lah, ang lah magiah lamaran. Ang lah magiah lamaran, lah ado panggilan interview, lah tibo untuk interview lah. Siap tu hilang kaba lai. Nyo dapek kaba, dapek informasi sajo dah. Iyo. Ado kabari ado. Ndak ado kabari. Biaso kan ado kabari, "Maaf, Anda belum cocok," gitu. Ya, maaf, kandidat lain ado gitu kan. Iyo. Ko ndak ado doh. Nyo ndak sajo. Haniang sajo. Dia interview, Bang. Interview den. Lai pai den interview. Salah tampek. Kayak eh den salah gedung. Masalah gedung Jakarta samo se bantuak eh mah. Samo se bantuak. Itu 2 bulan, eh, 2 bulan, 2 minggu sudah rayo tu lah rencana. Itu tu ndak ado rencana doh, itu tu nekat, nekat iko ah. Jadi ado kawan kuliah den magiah lowongan karajo lah di Jakarta. Magiah lowongan ko ah, bukan magiah lowongan sekaligus buka jalan sampai ka interview. Interview. Nah, itu manolong tu. Kan ado yang magiah informasinyo, ko ado karajo. Ado karajo, nah. Lowongan tu banyak di sosmed dicari tu, Pak. Yo. Memang sampai interview. Oke lah. Jadi den barangkek tu memang Den barangkek tu Minggu. Seninnyo di interview. Langsuang? Langsuang interview. Karena di hari Jumat tu lah masuak lamaran by email ka perusahaan inyo tu. Ya, di bulan puaso tu, eh, ndak dah. Ndak. Ya, 5 hari sebelum apo lah? Atau 2 hari sebelum barangkek? 2 hari sebelum, eh, 5 hari sebelum barangkek. 5 hari sebelum barangkek, ang agiah CV, lamaran. Ah, satu dapek WA, maksudnyo untuk ado interview. Interview. Memang harus, ndak bisa online doh, memang harus offline di kantua, ya kan. Barangkek lah, pasan tiket mendadak. Oh, langsuang tu. Langsuang barangkek. Di ma tingga tu kau tu? Langsuang ngekos. Di ma dapek ngekos? Maksudnyo tibo Jakarta di bandara Di Bandara Soetta tu kebetulan. Langsuang tanyo urang. Di ma ado kosan siko? Cari iko lah. Pertamo nanyo kawan. Oh, iyo. Nanyo kawan kan, ado ndak kosan? Yang kosan-kosan murah lah. Iyo. Yang Bara kosan pertamo? 900.000. 900. 900 ribu. Mahal. Itulah belum nak murah tu, eh. Udah tu. Ado ya, ado yang pertamo kali kos-kosan di Jakarta tu 600. Emang kini masih ado? Kayaknyo katiko, oh iyo nak, kini tahu dah ya. 900 lah paling murah tu. 900 lah paling murah mah. Ah, itulah. Tapi dah di Google Call tu, kos sinan. Jadi, tibo-tibo inyo manjampuik ka bandara. Yo. Tapi inyo mantaan ka kosan. Yo. Oh lah, langsung berarti lah kontak. Lah kontak, ndak tibo tu cara mancari-cari dulu kan. Oh. Jadi sebelum tu, alur tu, dapek panggilan interview tu, dan telepon kawan di Jakarta. Dia lah fix barangkek Jakarta. Dia barangkek di Jakarta ko aja tu. Oh, ado ndak, yo, kosan yang murah. AC ndak paralu AC doh. Ado kasua, ado banta, itu sajo. Ado masalah nak bawa kasua, nak bawa banta doh tu. Dapek kaba ko 900 ribu. 900 ribu, yolah. Langsung bai. Bara kosan di Padang yo kini yo? Di Padang tu. 400 masih ado, nak. 400 masih lah. Area kampus masih lah. Area kampus masih dah. Masih tu. 900 duo kali lipek hargo. Barangkek lah. Barangkek, habis tu Senin interview pagi jam 9. Ah, interview tu. Interview tu kan, tanyolah, pengalaman karajo di ma, di ma, sampean lah. Yolah. Ah, beberapa hari lagi lah. Tu, bahasa Indonesia situ, Cek. Oh, jelas lah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia baik dan benar mah. Ya, jadi gini, Bu. Kita tu kan, dulu, kurang klarifikasi, apo yang dijalehan dulu? Iko pertamo kali yang merantau tibonyo. Yo, iko pertamo kali merantau. Pertamo kali merantau. Sebelum itu kan di Padang. Di Padang. Sumbar lah, maksudnyo kalian itu ngecek awak samo awak kan bahaso Minang. Bahaso Minang sajo, Mak. Tibo di Jakarta langsung interview. Langsung. Aden sih interview pertamo kali karajo agak gagok. Ih, memang gagok. Jadi, Mas, sebelumnya tu gimana? Ini Trisnadi pertama kali ke Jakarta ya? Ya. Iya, Pak, pertama kali, Pak. Ini kebetulan, ya, sebelum tu ada kerja gini-gini, Pak. Pokoknya logat-logat Minang tu masih ada. Gini-gini, Pak. Ah, iya. Pernah, iya. Kerjaan kamu sebelumnya apa ini? Kerjaan tu sebelumnya di EO, Pak. Di bagian logistik, Pak. Pokoknya logat Minang masih ada. Iya. Boleh, boleh. Ada mancis, Pak. Ini boleh merokok kita di sini. Ah, oke. Interview bahasa Indonesia lah sudah. Tu sudah tu, bah. Sudah interview tu, nah, ya udah, Mas. Tunggu informasi dari kita ya. 2 atau 3 hari lagi. Ya, ya. Ah, kita infoin ya, Mas. Oke, baik, Pak. Itu pamit. Tu jam 10.30 tu. Kama den yo? Ah, padok lai. Ah, padok. Tapi jauah nak tampek interview ka kosan ang? Ndak, dakeknyo sekitar, kalau naik busway itu sekitar. Lah, apa busway ang? Ah, kawannyo bagi tahu. Oh. Jadi kalau naik busway itu, tentuan di ma, kama daerah awak lu. Iya. Satu baru cari haltenyo. Iya. Kalau ragu juo, browsing situ, cari halte terdekat. Halte terdekat lah itu. Oh, oke. Jadi murah ya. Hah? Kan murah biaya tak. Pado naik, rencana ado naik Grab kan? Iyo, masalahnyo kalau misalnyo halte, KRL yang transportasi umum ko lah, awak tu ndak tantu titik baranti, ado nan cak tabengak di busway, tabengak di KRL ko lah barangkali den tu salah-salah stasiun tu. Oh, kawan itu langsung dia tahu. Dia tahu. Baranti siko. Soalnya dia tahu. Barantinyo siko ko, siko, siko je. Transit tu lah tahu lah nak. Kebetulan tu nak transit dulu. Oh, saluruih se. Iyo, sajalan sapanjangnyo. Oh, lai lah. Lai. Iyo, dakek lah. Dakek nyo. Nah, tu baa pulang interview sabaleh tu ngaleh. Ke mall. Apo tu? Nak ado ka mall tu, langsung den WA kawan den. Oh. WA kawan den di ma, kawan kampus den mah. Iyo. Di ma? Lamo baleh, eh. Iyo. Lamo baleh lah, tibo den, lampiang tibo den ka di kosan baru nyo baleh. Den di kosan. Urang tu karajo, eh, dari situ, eh. Ah, untungnyo WFH. Oh, gitu. Bisa turuik. Ah, langsung den turuik. Yo. Langsung den turuik, langsung den sampai kosan kawan den. Total sampai malam. Malam baru balik. Ah, informasi ko lah 2 hari, 3 hari. Ndak sampai kini pun ndak ado informasi dari apak tu doh. Lagi nomor urang. Den kayak tatingga nomor den si angko lah. Lai telepon lah, maafin ndak apo kali. Atau email, ndak ado nyo kabari doh? Di email pun ndak ado. Oh, berarti ndak ado tu doh. Ndak ado nyo mangabari kalau awak ndak tarimo doh. Ya. Ah, satu tu, bingung deh. Ah. Bingung. Mano nego itu deh? Awak kosan lah tabayia. Kosan lah tabayia sabulan. Kamanga den yo? Ke minggu, den Senin, hari Kamis atau Jumat, kawan mah kita tahu kalau seandainya memang suntuk ah. Yo. Kau nak cubolah manggrab lah. Motor, apa? Ah, manggrab tu, jadi dia sistem rental di Grab. Langsung bawa Grab oto den. Sistem rental ko apa cerita ko? Jadi Grab tu manajer oto. Oh iyo. Iyo. Oh. Jadi nyo manajer oto lah. Nyo sediakan oto, habis ko tinggal bayar per hari lai. Oh gitu tu sistem itu. Ado sistem itu. Grab sajo. Setahu den Grab sajo lah, tapi entah Gojek tak ado, tak tahu. Yo, oke, oke. Ang Grab katiko tu nah. Grab tu tu. Langsung daftarkan. Tu daftar, tu kan pakai proses tu. Yo. Ah, tetap nimbau den di interview li. Interview lo li. Ah, tapi interview Grab langsung dapek unit den, langsung bisa karajo den waktu tu. Ndak banyak, dibanding interview pertamo, ndak payah lah gitu. Ndak payah, nyo cuma nanyo iko nyo. Pandai baoto? Pandai, yo, pandai baoto ndak? Ndai. Ai, iko SIM. Ya. SKCK, KTP. Tahu ndak jalan Jakarta? Ah, kalau jalan Jakarta, awak ndak tahu doh, ah, je. Kalau memang disuruh untuk itu, paling awak pedoman Google Maps itu nyo. Iya. Oh. Berarti kalau pedoman Google Map, tahu berarti tu, oh, cara membaca Google Map, lai, Bu. Ah, kalau warna kuniang ko di Google Map ko, baa ko, ah, tando ko, je. Mun urang bodoh nyo, Bu. Iyo, bodoh. Ah, kalau kau nak salah, kalau kuniang tu hati-hati, Pak, gitu. Kalau jalan ko warna merah, artinya awak harus berhenti. Harus berhenti. Ah, tu sampai kalau kuning tu padat merayap. Oh, iya, iya, iya. Nah, bisuak tu lah siap balik kan. Bisuak nyo WA den. Samo urang Grab untuk maambiak unit lah, tu. Pilih lah aja kan. Iyo, nyo agiah den Calya. Kan langsung diagiah di tentuan. Langsung di tentuan. Ndak urang milih doh. Ndak. Langsung di tentuan unit dah. Oh, itu berarti oto yang ado tulisan-tulisan tu mano? Yang ado Oh, ndak. Alun ado. Jadi untuk, oh, ado boy ya. Untuk Si rental, sewa. Untuk mulai pertamo tu nyo agiah unit yang ndak ado tulisan. Ya, biaso se kau, biaso se, oto polos biaso se. Unit pun ado LCGC. Ya. Ha, lagi lah unit tu. Calya. Calya tu. Oh, sistemnya bah? Sistemnya baik tu. Iya kan, misalnya, oh, nambang ini kok, nambang maksudnya lah. Di Padang, nambang angkot mah. Ada maunya, yo jalan lah. Jalan. Karajo tu, misalnya, bara dapek sehari, baa caro mambayia ka si unit tu? Nah, jadi kan di Grab tu ado, di aplikasi tu ado dompet tunainyo lah gitu. Ado dompet tunai, ado dompet kredit lah. Yo. Ah, nyo potong dari sinan, dari. Langsung nyo potong otomatis. Berarti bara pun dapek dek waang, nio ang sahari tu cuman ciek penumpang, Ciek penumpang, ambiaknyo. Ya. Nilai sewa ang tetap dietong sahari. Tetap dietong sahari. Bara sahari? 170. 70 ribu sahari. 24 jam etong mano? 24 jam. Murah yo? Murah. Murah, murah. Yang ndak murah tu upah mauruik kaki den ndak murah nyo. Iyo, dipikia nak, kalau daripado awak di Jakarta ko sewa oto, cak awak sewa, bayar se. Nah, tapi di Grab tu nyo ado batasan wilayah. Zona. Ah, itu nyo. Kalau offline mah ndak bisa doh kalau ado zona. Tapi kalau selagi mambaok, apa tu, aplikasi iduik, mambaok customer lah. Iyo, maksudnyo mereka, daripado aden manyewa oto untuk aden buek Grab, den Grab an oto, ya. Den sewa oto ka, tu den Grab an. Beko kan den potong ka sewa oto kan. Kan lumayan tu, misalnyo, lumayan, ya. Calya bara sih 300. 350. Ado 2,5 nak, 2,5. Ndak tahu den doh. Oke, itulah. Ah, jadi kalau sistem itu lebih murah jadi ya? Lebih murah. Dan awak pun cuma misi minyak, cuci oto se nyo. Wajib tu. Gitu se nyo. Minyak baliak lah. Ya, samo model rental biaso lah. Iyo, dan oto pun bawa pulang. Weh, langsung baoto kawan, rantau kawan. Langsung baoto, sorry, dia langsung baoto. Iya, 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 iya. Banset dia paling bara lamo, tapi dia langsung baoto deh. Langsung baoto deh. Oke. Baoto. Ah, itu bara lamo ang itu kata? 2 bulan. Jalan taruih itu. Jalan taruih. Lah mulai apal lah jalan Jakarta. Woi, alhamdulillah, lai lah. Oh, oke. Dah 3 minggu pertamo tu den bawa Calya. Manual. Manual. Tahu Jakarta, baa macet emang. Betul lah. Panik. Hari pertamo tu se den manggrab. Yo. Den tibo kosan malam jam 8 tu, jadi jam 9. Lutuik den, den turun kalua dari oto tu mah, raso kaki ku nak manapak bumi den raso tu, di awang-awang mah. Iya, iya, iya. Ih, mau di ko mano apo sapitih aja. Iya. Ah, satu tu. Saminggu, eh, 2 minggu. 2 minggu. Ajuan lah. Ah, jadi sebelum itu den kan checkpoint tu. Ini memang harus checkpoint mah per minggu. Di poolnyo checkpoint lah. Tu duduk den di kantin kan. Jadi, adolah urang ko nyo, urang Sumatera ajo eh. Urang Medan, Medan ado urang Minang eh. Yo. Tanyo-tanyo den kan. Nyo dek pakai baju Grab ko, nah. Baju hijau Grab. Yo. Bang, Den tanyo-tanyo, baa caro dapek baju e lu. Dek gagah mah pakai baju tu, saya mah. Seragamnyo ko. Seragam, tapi yang Grab car yo, ndak yang Gojek tu kan, yo. Grab car. Eh, yang Gojek, yang Honda. Yang Honda, ndak. Den tanyo, "Oh, iko ko harus, iko Bang harus ado lo promosi dari sales, Bang." Oh. Iko nyo WA Bang dek sales, nyo upgrade ndak, je. Baru dapek. Ah, baru dapek, dapek lo unit baru. Oh. Upgrade unit lo ah. Pokoknyo den terakhir mambaok Grab tu di Jakarta, listrik motor den. Iyo. Sia. Wih, sih. Langsung den ambek status di Instagram, urang lah, urang di Padang tahu tu oto den. Iyo. Iyo, iyo. Jadi Tresnadi, apo, BYD? BYD. Oh, yang ma? Yang M6. Ah, tu terakhir tu. Lah pandai bawa oto listrik kini, mana? Samonyo, gas rem, gas rem sajo. Apo, listrikan, ndak pompa lu, ndak diegang. Ndak ado cek-cek, oh, amat, ai, radiator. Ai radiator masih ndak ado cek-cek tu. Mancas sajo lah pandai, ah. Oh, mancas sajo lah, eh. Oi, mancas sajo. Samo mancas HP lah, mancul lah, model tu sajo. Pakai aplikasi. Iyo, samo, kalau iko samo yo, mancucuan sajo, tapi pakai aplikasi kan. Bara watt tu sabulan, sabulan sakali? Sahari tu dia mancas 130 ribuan lah. 130 ribu? Ya. Untuk sehari? Untuk sehari tu. Nah, mahal tu. Kalau untuk dibawa jalan taruih tu, iyo, nah. Iyo, iyo, dibandingkan oto bensin murah. Itulah, iyo. Iyo, nah. BYD. Nah, itulah terakhir tu. Bara buah unit nan pernah bawa di Grab tu? Iyo, duo, duo unit. Kali langsung ka apo? Kali langsung tu. Masa den dapek WA dari sales. Ah. Mau upgrade ndak, je? Iyolah. Oh, iyolah. Ado yang pedoman kan, pasti kalau upgrade oto premium, pasti matic. Iyo. Ado bang, ado matic sajo. Ndak paralu. Ndak, dia ndak paralu, oh, pendapatan bara, oto ndak paralu, yang penting oto matic lah, mah, je. Tapi katiko urang dapek oto listrik tu, customer tu lebih minat, lebih banyak urang nyari tu ndak? Ndak yo doh? Oh, iyo, lebih banyak urang nyari tu. Soalnyo samo yo, Win. Samo yo? Samo yo, ndak ado beda doh. Antaro baik kok mambaok Calya maupun yang di listrik tu kan kategori tu premium tu. Ya. Samo sajo, ado sajo peminatnyo. Oh. Tu katiko bawa oto listrik tu, pas hujan, kanai sentrum. Itu di utak kan. Di utak kan udah itu, bah. Awal-awal den iyo, iyo, mah. Kanai sentrum kayak. Awal-awal den iyo, mah. Awal-awal den ambiak, ah, iyo, galak model ko lah. Iyo. Weh, hujan hari ko, hujan lah, gitu. Lain ndak apa-apa, ya. Manapi den ndak jadi pom bensin, iyo, kan. Tapi lain ndak, entah lain ndak. Aman, ya? Aman, ya. Yang penting ndak manerobos banjir. Berarti sistemnyo baterai, nak di kap-kap oto tu dibongka masih samo komponen apo ado lah barang-barang tu? Lebih ketek maksudnyo, Win. Kalau di oto biaso kan panuah nak. Banyak tu, yo. Kuku ndak doh. Ketek ah? Saketeknyo. Dinamo se istilahnyo. Kayak dinamo, ah, tu ado aki, tetap aki tetap ado. Aki tetap, iyo. Ah, tu baterai tu di bawah tampek duduk. Ya kan sistem pembakarannya ndak ado doh kan? Ah. Karena listrik kan? Iya, iya. Ndak ado bongka-bongka doh. Ndak berani. Anak teknik apo nak? Iya. Ah, dulu sekolah? Ah, iya, SMK. Memang SMK den. Iya, SMK. Jurusan den memang listrik juo, ta. Ah, emang listrik, ndak STM emang doh? Iya, STM, STM duo. Iyo, apo nak namonyo? Listrik. Listrik, ah? Listrik. Sangko otomotif, ah, waktu itu. Listrik, kan? Oh. Memang oh, lah paham, ah, itu. Tapi den tak nak bagak doh. Hargo tu mahal, Win. Ndak taganti den doh. Ndak, masalah kan harus nak cilok doh. Iyo. Beko kok den bongkar, ndak bongkar sajo, caliak. Baa ko sistem iko, ko yo masuk api siko. Kan sekedar tahu sajo gitu. Iyo, aden dek lah cameh kan. Pado mangganti den lah. Iyo sih. Bialah den caliak sajo, alah mah, den. Oh, gitu. Ndak ado, kan, cameh den. Wah, kalau aden kayaknyo ndak den bongkar sih, cuman lebih kayak den tanggan. Kalau ko tangga ko apo ko yo? Ndak berani den. Ndak berani den. Ndak berani den. Ah, ini canggih. Iyo, iyo. Ban kempes se ado pemberitahuan eh. Kempes ban kiri atau kanan, iyo, muko atau lakang tu. Kurang angin. Kurang angin lah istilahnyo. Jadi tahu tu. Yang kita ado pemberitahuan eh. Oh. Ah, jadi kok den main itu dicas lo ban eh? Ndak, tetap isi angin model biaso yo. Tetap isi angin model. Ndak ado lah di oto listrik tu dicas lo. Ndak ado lah tu. Iyo, iyo. Grab, bah, akhirnyo memutuskan untuk alah den mah. Ang pilih untuk alah atau dapek tawaran baru? Ah, jadi dari awal unit den tu Calya sampai ka listrik tu kan. Jadi den pola den tu pagi kalua tu ah, jam 6. Ah, beko jam 10 den istirahat tu. Karena jam 10 tu, bah, yo, orderan tu kayak langang gitu ah. Memang ndak ado model doh. Masa urang sibuk karajo, sibuk sekolah kan. Nah, wakatu itu tu yang dimanfaatkan untuk mancari karajo pakai aplikasi, ngelamar. Jobstreet. Ah, Oh. Lamar karajo tu. Tetap den apply lamaran tu, Jobstreet, LinkedIn. Pokoknyo aplikasi cari karajo lah, gitu. Daftaran dulu lah. Daftar taruih dulu. Daftar, daftar. Ah, model tu akhirnyo dapek tawaran. Dapek lah email. Temu email lu. Itu, ndak lamo satu WA. Iyo, bisa, siap, bisa, kan. Berarti waang kan tibonyo memilih untuak, ah, lah mah, baranti den nge-Grab lai, den nio karajo. Ah, jadi, karena lumayan ko, oto listrik ang taruih taputa Jakarta ang ko. Jadi, ado ni kali-kalian ya, Win. Urang Minang kan kali-kali kan harus masak. Betul. Ah, harus masak. Jadi, yang ma yang ka untuang raso, eh. Betul. Pasti itu dipilih, kan? Betul. Nah, lah den kali-kalian kalau sehari di Grab den dapek sekian, berarti sabulan dapek sekian, yo, cek den. Yo. Kalau di perusahaan ko den dapek sekian lah, cek. Iyo. Ayolah, den karajo se lah. Nah, secara hitung-hitungan manang karajo. Manang karajo lah, itu. Kira pindah lah. Pindah lah, berhenti. Oto tu, jadi tetap mambawa pulang. Indak, tetap di Nasar. Niat ti den bawa pulang lah. Sayang. Iyo. Ado cuci ni kan sayang. Baru lo tu, ha? Baru buka kateh den dapek kan. Wesa. Langsung dapek posting. Den bawa jalan cek, posting. Lado ang ganti-ganti oto, eh? Rencana den lai. Batu lah den buek list di HP den kan. Ah, ganti pelek, son-son je kan. Ah, tu den randahan stek kan. Kok gagah oto ko je. Tetap ado. Agi lampu-lampu di kaki. Agi lampu-lampu di kaki, ko nak dikolong kan. Ah, akhirnyo tu karajo yang waang kini tu. Kini ko. Lah bara lamo lah? Karajo ko itu baru sekitar 2 minggu. 2 minggu? 2 minggu karajo nyo. Berarti kan dari hitungan lapeh rayo patang ko, rayo April. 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 Cukup baru lah tibonyo nah. Tibo siko nah. Ah, yang mambuek ang kayak, "Wih, bayo di siko mah." Dan kayaknyo ndak cocok doh lah. Makan biaso urang tu. Pertamo makan. Makan tu, alun kan nasi den paling ndak bisa talulu, eh, nasi siko tu, beda siko. Nasi, ai. Nah, untuang, eh, di daerah kosan itu nak, nasi tu nasi dikecekan badarai nak badarai, tapi dikecekan pulen nak lo pulen doh. Perak-perak gitu. Perak-perak gitu lah, masih bisa tarimo, ah, untuang itu tu. Oh. Habis itu tu, urangnyo cek lai, di kosan tu urangnyo, den nyapo, lang cek. Nyo mandudu sek, wih, raso ka den bae pangka tu, eh. Ado elok-elok manyapo ko. Iyo, biaso di Iyo, di biaso awak tu manyapo-nyapo tu biaso. Manyapo tu biaso kan, "Eh, iyo, Bang." Nah, itu kan. Ko di kosan tu, dia nyapo, "Bang." Nyo mandudu sek. Ado taingek, cek, ado momen ado makan di warteg. Dek, ndak tahu, biaso kalau makan ndak tahu ado urang sabalah awak kan babaso kayak, "Bang, bang, makan, bang, bang." Bang, bang, bang. Nyo mancaliak se indak. Indak jadi, indak di, Pak. Oh, iyo dah, den di Jakarta yo. Langsung takana kampuang den, den pulang dari kampuang nak, yo, nak kau den raso lo. Sosial, kayak sosial. Sosial lah kanai. Kanai, bukan kena kanai, mungkin dek nak beda, beda, iyo. Kan. Siko kan urang lebih takuik basobok urang baru tu. Ah, iyo. Maliang, maliang, kan. Apalagi tampang yang kayak Yo, tahu, yo. Hipnotis itu kan, yo, lah, hilang. Emang waang bana mah yang model tu. Jadi bana itu kan. Jadi kayaknyo, ah, ndak usah lah, gitu. Iya. Oh, mantap, mantap. Kini karajo di Karawang. Karawang sajo ni. Bolak-baliak ka Grogol. Ya. Sekitar seminggu lah. Bara lamo tu yo, naiak ang dari Karawang? Naik kereta api. KRL, KRL nah. Ah, lo KRL di Karawang. Tapi Cikarang. Karawang, iyolah. Jadi, stasiun Karawang. Dari Duri. Ah, Karawang ko Bekasi. Ndak tahu, jan tanyo daerah tu, kadang den Cikarang, yo, ado, ado, ado. Sampai Cikarang. Yo. Nah, kecek kawan den, dari Cikarang tu naik KA, KA lokal ka Karawang, bisa, yo, je, kan? Bisa. Dakeknyo je. Ah, tapi den naik tu di Cikarang se, tu minggu pertamo Cikarang tu. Ah, habis tu minggu kaduo, den jo kawan, jo bos den se lai nebeng, sampai ka Jakarta. Ka Jakarta. Yo. Cak tu, tu leh. Di jalan ado jo mota-ota. Jalan ado mota-ota. Oh, tetap di Grogol. Tetap. Baa ndak di Karawang se? Langang, weh. Lai pengen den, batu bisa hemat den nak. Batu bisa hematnyo hemat. Ndak lo hemat-hemat bana. Ndak lo hemat bana lo, ta. Kosnyo sagitu je nyo. Kosnyo sagitunyo. Tapi tibo di situ 1 minggu tu ngangak se. Langang. Urang, batu urang tampek kajo tu labiah balik dulu lah, yo, ta. Yo. Ado manga sinan tu, surang sinan, sinan. Wih, bunuh diri kan. Oh, sampai tu takana bunuh diri, yo. Langang. Ndak ado urang di sekitar, dang. Sakik beko baa carito, eh. Ah, yo. Salah satu, eh. Kalau sakik di Karawang kan, urang ndak tahu doh. Ndak tahu doh. Kalau di Grogol, urang tahu, walaupun di Padian, eh. Oh, iya, iya, walaupun di Padian. Oh, terus sakik je. Oh, iyalah, iyalah. Kalau di Karawang ndak tahu doh informasi. Oh. Ya. Ah, berarti 6 bulan, berapa bulan ang di Jakarta? Weh, Mei. Mei, Juni, Juli, Agustus. Yo. Ampek, ampek, limo, limo, limo lah. Jalan limo lah. Jalan limo. Jalan limo lah. Dari 5 bulan pertamuan Jakarta lah marasoan bawa oto listrik. Ado alun deh tu. Penasaran den. Tapi ndak ado yang tampek, "Eh, pinjam den bawa sakelok ah," penasaran. Yo, di Karawang tu ang karajo apo? Bagian? Di Karawang tu di bagian logistik. Banyak urang awak situ? Oh, ndak, ndak. Lah yo ado, tapi logistik tu manga ko? Logistik tu den lebih ka penyuplai barang. Penyuplai barang, yo. Oh, siap. Ibarat engineer atau pekerja tu minta barang, minta barang, dan ko den kalua. Berarti lah tigo kali ang interview nah? Lah, lah tigo kali tu interview den ko. Dalam 4-5 bulan ko? Ya, lah tigo kali ko. Interview yang terakhir di Karawang ko, kenapa kamu tidak memilih ini dibanding bawa BYD? Nah, ndak deh tanyo itu bagian tu. Oh, jadi lah, apo sih, Mak? Oh, otonyo BYD, Bu. Alah, pede, masuk, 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 masuk. Den memang disangko manunggu, pas den interview tu, security tu memang manyangko den sedang manunggu karyawan nan pai. Manjapuik dah. Manjapuik je. "Ah, ndak, Pak, awak interview je." "Oh, interview." "Iyo, masalah dek oto Grab kan, dek pangana awak dek ka manjapuik urang." Iyo. "Oh, ndak, awak interview." "Oh, iyolah. Ah, tunggu dulu." Wah, asik, asik. Ba reaksi urang kampuang, kawan-kawan? Ah, kawan-kawan lah ado tahu den. Lah ado? Serius? Lah ado bagi sangajo. Ndak ado urang tahu ang di siko doh? Di tahu di siko lai. Yo. Tapi kalau karajo den di Karawang ko, ndak ado yang tahu doh. Oh. Kecuali urang gaek den, yo. Yo, urang gaek pasti tahu lah. Ndak ado yang tahu doh. Memang sangajo ndak ado bagi tahu doh. Ang tadi ngecek, sebelum ang di Jakarta ko, ang di Padang sempat kosong. Kosong. 2 bulan. Den terakhir karajo tu Januari. Tahun iko? Tahun iko. Dipecat, berhenti, atau, ah, matilah karajo di siko lah? Berhentilah. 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 Berhenti. Dari Januari tu, Januari, Februari, Maret, April. Kosong tu? Kosong tu. Lamaran tetap. Lamaran di Padang. Tetap. Ado di sebagian di Padang, ado sebagian di, anu tu, di Jakarta tu. Jadi sebelum den berhenti tu, Win, den kan ado bayang-bayang den ka berhenti ko. Den maambiak pelatihan. Apo tu? K3. K3 ko apo ko? Kesehatan keselamatan kerja. Urang ASE gitulah kalau di proyek tu. Ndak ngarati doh, sumpah. Yang helm-helm merah gitulah di proyek ah, gitu. Iyo, malatihnyo mambedakan helm merah, helm kuniang. Warna, pasti tu kan. Jadi, urang K3 ko memang kayak ah, yo. Latihannyo manga? Jadi, nyo agiah tahu lah, karajo di K3 ko, awak akan menjaga keselamatan. Keselamatan salah satunyo. Keselamatan, kesehatan pekerja yang di area itulah, gitu kan. Habis tu, tentang, yo, polis-polis, peraturan-peraturan yang harus diikuti lah, umumnyo sih, biko, standarnyo biko, gitu. Itu pelatihannyo di Padang? Di Padang ni gitu tu. Pangana den kan, kalau den ka barangkek ka, ado niaik ka Jakarta ko memang ado. Oh, lah ado. Memang lah ado. Tapi katiko baranti atau katiko masih karajo? Katiko ka maambiak pelatihan tu lah. Oh, tu lah rencana memang tu. Ado pening, kayak ka Jakarta den lah. Iyo. Nah, tapi den harus mambaok bekal duo ko, selain pengalaman karajo den ciek, den harus ado mambaok backup ciek lai ko, gitu kan. Nilai plusnyo lah. Nilai plusnyo lah, gitu. Ah, iyolah, ikuik lah pelatihan K3 gitu. Ikuik pelatihan K3, seminggu lah ikuik pelatihan tu. Capek lah. Emang seminggu tu mata pelajaran seminggu, seminggu tu lah. Dapek sertifikat langsung apa? Dapek sertifikat dari Kemenaker. Itulah barangkek, akhirnyo lah lulus, pangana den ke. Den kan ado ibaratnyo kan duo ko ah. Ijazah, kaki den ko ah. Iyo. Selain ijazah yang satu, ijazah den, S1 pengalaman. Apo? S1 den S.Kom, sarjana komputer. Oh, S.Kom, yo. Selain, anu namo tu, pengalaman karajo den, samo sertifikasi den tadi lah, gitu. Gampang mah cari karajo mah. Yo. Tapi ndak juo. Tapi ndak juo. Payah kiro, yo? Tetap payah kiro, eh. Oh. Kalau den jadi, den tarik ka paliang dasar bana yo. Aden SMP mancaliak kayak paja ko ndak ado minat apo-apo salah. Itu tadi kecek, ado karajo di apo bagian iko. Di lua paja ko seakan aden ang tu otomotif. Kiro ang kelistrikan. Kelistrikan. Kuliah sarjana komputer itu. Sarjana komputer. Itu pun den dek milih bako S.Kom. Yo. Ado nyumput nyusul lah dek namo urang gaek, eh. Iyo, masuk. Harus kuliah itu iko mah. Harus kuliah, iko kan. Ayolah, den maambiak itu tu, pangana den matematika tu ndak ado doh, Win. Komputer mah. Pangana den kan gitu, komputer mah tu pembahasannya seputar komputer. Iyo, mamasang CPU, Mamasang CPU lah. Mambongka-bongka monitor. Ah, mana itu? Malah mambongka monitor ko dipikian tigo tambah tigo, akar kuadrat, mah pikir kiro, aduh. Kalkulus eh, aljabar eh. Undih mandi sih, Den. Salah masuk dari rumah sih, Den. Sada komputer tu berarti TA apo? TA atau skripsi? Ada skripsi. Apa skripsi ya? Skripsi dia ambil program, Pandai program ah? Ndak ambil program, endo. Iya, ambil program iko. Oh, kasir ya? Program kasir POD. Ah, namo itu ya. Tapi itu tu ndak den buek, tenang lah. Iya. Ndak den buek doh. Iya, ndak ado gitu. Iya. Setidaknya ang mengerti sistem itu kan. Mambuek program tu kan, ang harus tahu, oh, Ndak. Ditekan iko, kalua iko, ditekan iko, kalua iko, itu ndak. Ah, ndak tahu den. Kawan den buek. Jadi Memang kawan den. Iya, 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 kawan den buek. Iya, iya, iya. Tapi yang utak apo lah, utak. Ah, iyo, den mah gitu. Den pengen Den pengen buek ko, ah, ya. Baca rumus ko, ya, ya. Ah, baca we tu. Iyolah, buek lah. Jadilah, luluslah S.Kom ko. Luluslah S.Kom ko. Oh. Tambah yang katigo ko, ilmu yang dapek dari katigo ko? Iya, tentang bagaimana layaknya awak bekerja. Ah, itu jo. Biar pekerja ko ndak merasa, ya, Terancam. Terancam bana gitu. Maksudnya nak terancam bana? Maksudnya terancam iko, terancam dari bahaya pekerja ko kan ado tu. Iya. Ibaratnya kalau bekerja di ketinggian tu, adolah, oh, safety-nyo. Safety-nyo, ah, gitu, ah. Tapi helm proyek tu ya sabana aman tu. Ndak, raso den ndak jo sih. Ah, aden pernah batanyo ka urang proyek tu, wajib pakai helm kalau di tambang atau di bangunan-bangunannyo, ya, bangunan, ya, pakai helm. Kan beda-beda warna helm tu. Wajib pakai helm itu tu. Kalau ndak, kok bahayo, kalau ado material jatuah kanai kapalo beko, tu kan. Betul. Tapi logikanya nak jatuah nah material ko, ah, kanai kapalo tu talantuang sakik je raso tu. Sakik, tetap sakik. Iya. Nak mangai tu helm SNI untuk motor se dilacak jo puso se lah pacah jo. Ya, tapi kan sampai dipuso bangunan tu. Iya, gitu. Anggapannya kan kayak material. Gitu. Oh. Nah, sehingga apolai helm cuma batok itu sih. Iya. Apo nah, rambuiknyo ndak rusak. Salah mungkin. Ya, biar rambuiknyo ndak rusak. Biar rambuiknyo ndak rusak, mungkin. Samo bisa mambedaan yang mah topi kuniang tu leader topi ah, pemimpin topi putih. Putih, ya, putih. Paling tinggi putih. Putih. Pekerja, pekerja, kok nak biru, kok nak hijau. Kuniang? Kuniang ado juo. Kuniang pegawai Semen Padang. Ya, palingan tergantung iko lah, tergantung kontraktor ya kan. Oh, nak tetap doh. Misalnya kayak topi putih tu jadi boleh dipakai. Oh, kalau putih tu memang, itu kalau ketentuan tu bukan memang. Ya. Tapi kalau yang bagi pekerja ko boleh kuniang, boleh biru, boleh hijau. Tergantung divisinya saja. Tergantung, ya. Setahu den gitu, ya. Ya, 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 ya. Nah, ada pernah mancaliak kuli bangunan ko secara pakaiannya ndak safety doh. Pakai singlet, pakai sarung pendek, pakai sandal. Tapi dia pakai topi. Ah, urang katiga tu itu fungsi, Win, bagi tahu tu. Oh. Maksudnya ndak boleh karajo tu memang harus pakai baju lengan panjang, pakai sarung tangan. Ah, itu. Oh, itulah berarti lebih ka mensosialisasi lah, nah. Kayak gitulah. Ini model ko, ini model ko, ini model ko. Jadi kalau seandainya pakai baju you can see se ko, ah, kanai kayu tangan luko, sia nan payah. Sia nan rugi tu, perusahaan den mambayia jadi lai, nambah lai, yang lai bagi aturan. Ah, ya, perusahaan tu ndak ka rugi bana tu, yang ka rugi tu pekerjanya. Ndak karajo eh. Tu ndak pitih eh doh. Tu ndak barasok dapur eh doh. Oh, itu. Berarti ang lebih fokus jadi urang ati boyo yang menawarkan kenyamanan dan keamanan bekerja. Ya. Urusan yang turi-turian, padialah lai gitu. Harus diturian, kalau di proyek tu memang harus diturian jadi lah ya. Kok ndak ang yang dituntuik samo atasannya. Samo. Ndak ado dapek tawaran itu doh, siro lu mode nak. Kok nyuruh-nyuruh urang kayak ang, iya kan tibo ang datang ka proyek tu ah. Oh ya, ang dah pakai baju. Wah. Ah, ndak ado doh. Sedangkan ado saya kerja di logistik bagian ko, ndak di HSE itu den doh. Oh iyo, dah, ado situ kira dah. Logistik ya. Oh, itu pelatihannya daftar di Padang gratis. Padang, bai. Padang bai ya. Ah, yang semenjak den danga kasus tu asli dongkol den tu. Ado kasus apo? Yang korupsi yang itu tu kan. Oh iya. Dari Kemenag kok, kok ndak salah den, gratis, tapi sabananyo tu mambayia, tapi kok ndak salah 2,5 atau bara nyo. Yo. Pokoknyo di bawah jutaan lah, di bawah jutaan lah, dah. Dia main 5,1, eh, 5,5. Ah, kiro dapek kaba, ko main. Oh, ko main. Onde, cari kumpang. Aduh, mas. Tapi inyo ndak menjamin apo dah ya, setelah ko, ang akan den, Den tembakan ka siko gitu. Palingannyo cuma maagiah lowongan sajo, yo. Kalau maagiah lowongan kan jatuahnyo bahayo. Misalnyo den punyo, den yang punyo usaho ka. Den buka kelas untuak 10 urang baraja katigo ka. Karena aden alah diminta urang, den butuh 10 urang untuak karyawan den, gitu kan. Den latih 10 urang ko, beko ang karajo siko yo, ang karajo siko. Jadi nyo malatih se. Sudah tu, carilah lowongan lain. Cari, kok nak cari lowongan, awak tetap dinaungi samo di grup itu, tau grup WA tu. Beko nyo share lowongan lah. Oh, kayak gitu, sistemnyo model itu. Model itu, yo. Ya, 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 ya. Tapi ndak ado niat ka situ doh. Niat den tu lai. Kayak, inyo karajo bagian caliak-caliak se nyo. Malah bagian caliak-caliak. Kan tanggung jawabnyo tu ado lo, kan? Iyo, tanggung jawabnyo caliak-caliak se kayak. Oh, nak pakai baju jauah. Oh, iyo. Ndak, kalau den mancari, ado di proyek ko. Wih, se, inyo mancaliak-caliak se karajo nyo. Iyo, den ado terjun tu ndak tahu den belakang. Oh, iyo. Belakang tu den jadi Secara bantuaknyo kayaknyo karajo mancaliak-caliak se, nah. Caliak se nyo, ngawas-ngawasinyo se. Oh, itu. Oke, oke, oke. Katiga lah. Eskom tadi buek program yang ide se. Ide se. Buliah, ndak masalah. Ndak masalah, ndak. Penting ide, kan? Ide ado. Emang kadang kalau ide kan payah mancari, ya. Ah, betul. Iyo kan? Bara tahun ang kuliah? Total keseluruhannyo ko, yo. Ko total, yo. Total. 10 semester, kan? Eh? Malu 10 semester, capek 10 semester 5 tahun tu nyo. 10 tahun. Ndak sampai 10 tahun, ya. Lapan. Lapan lah. Semester 2, nak. Semester 2. Pokoknyo den bunuh sampai, pokoknyo semester 2, satahun duo semester. Eh, sorry, semester. Pokoknyo den bunuh sampai semester. Lulus sampai semester lah? Ndak, bonusnyo sampai semester. Waktu wajibnyo tu 8 semester. 8 berarti 10 semester urang tu mah. Lapan, tujuah. 12 semester dah. 6 tahun. 6 tahun. Oh, 6 tahun. Iyo, 6, 7 tahun lah. Masih aman lah, apalagi Eskom kan. Itu ang sambia karajo ang tu? Ah, pas lah terakhir-terakhir ko baru nyambi karajo. Di tampek karajo den. Yang di EO ko? Karajo? Iyo, oh, nyambi sinan, yo. Awal itu den freelance dulu. Freelance manga? Freelance di EO itu, di tampek karajo perusahaan tu, freelance. Yang kelistrikan ko ndak ang lanjutan doh? Ndak ado doh. Ilang gitu. Bukan ilang, lain dilanjuti, tapi ketiko di rumah, di komplek lah tepakainyo den nyo. Oh, mamasang-masang, apo, instalasi, instalasi, misalnyo ado tetangga den, oh, bisa matian MCB wak nak, gitu. Losan MCB PLN. Ndak bisa den doh. Itu tu kan naungan PLN. Ah, masa iyo. Nak, maksud den tu kalau ang karajo di PLN, ang ngerti dong. Oh, ngerti lah. Iyo. Kalau den karajo di PLN, nah, iyo. Ngerti den. Banyak, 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 banyak yang model itu. Ado se di dekat rumah den banyak urang yang bisa malosan tu, tapi pakai surek. Ah, pakai surek kan, iyo. Memang juga jadi. Ang pikir baralek-baralek tu kuek daya rumah tu. Kan cuma malosan kan? Malosan. Tapi kan pakai surek. Pakai surek. Itu nyo. Kalau itu tu tak bisa. Bisa. Iyo, berarti ang lah sampai di tahap lah mengerti perkabelan dan lain-lain tu mah. Oh. Nah, ilmu SMK tu memang terpakai di komplek lah. Ya. Jadi, misal tetangga lampu e mati ko, tolong tu, tolong tu lah, belok. Mangganti MCB. Mangganti MCB e, MCB e lah los gitu kan, ganti. Oh, ado yang pernah takanai di siko mah. Jadi, apo namonyo, colokan, kalau ko stok kontak namonyo, ya, colokan. Jadi, stok kontak yang di dindiang ko basah. Basah tu anguih, tambah konslet, nah. Konslet tu jadi kalau di-an lampu ko sadolah jatuah liak. Oh, dia tu ya, ya. Nah, dicek lah pakai CB tu kan ado ampek channel tu, ampek partisi. Kiro rusak partisi ko, cek ah, cek liak sumber di ma, kiro ado nan ko, ini rusak nih, Bang, konslet nih, Bang, gitu. Udahlah, tu ganti. Ganti itu tu, nyo pasang ka CB baru, den bali CB baru, apo namonyo? Steker, steker, ya. Baru, lah aman kondisi tu. Tu, den mancaliak karajo itu kayak, "Ih, ko den bisa ni karajo sabana mah," cak den. Kalau den apo nah, kan den matian CB tu sadolah. Ya. Pasang se liak bongka tu, pasang steker tu lah, tempel ka dindiang kan. Tu lah sudah pasang tu sadolah nak. Den tanyo, "Bara?" tu kan. 300. Standar itu. Oh, standar tu? Standar itu. Oh, tapi dia meraso kayak kok mahal, ya kan? Tapi standar itu. Standar segitu tu. Standar itu lah. Ilmu mahal. Ilmu mahal. Oh. Samo bagak eko nah. Iyo, paham den. Cuman den dek nampak itu, dek karajonyo mode itu tu kayak, ancak gisi ado tutorial lai. Di karajoan surang gitu. Tadi yo. Nah, cabiak tidak 300. Dah, iyo dah. Hah? Tadi nak yang penting perlu tu nak. Bapak-bapak rumah tangga tu, paralu tu di rumah tu mah. Batua. Tang. Tang. Ado pakakeh lai caro lai. Tang tu lengkap. Lengkap. Tu tespen ciek lai. Tespen ado. Ado obeng, martil, bor den ado, den isi sadolah. Karena den emang kadang suko mambongka, suko mambor tu. Nah, kelemahan den listrik adalah den tu ndak mangarati konek-konektor yang ekonyo ko dah gitu. Tadi simpel yo, Win. Listrik tu nak, nyo kan pasti ado masa ado api, masa tapi, pokoknyo ado duo tu, ado netral, ado api gitu. Yo. Iya kan? Aku baru dapat cadiak. Ado netral, ado api gitu. Yo. Nah, misalnyo ado konslet ko. Yo. Itu guno tespen tu. Ah, cek dulu di ma api. Ah, kan api. Misalnyo kayak anguih tadi tu kan. Ah, ko dindiang siko. Ko dindiang ko. Yo. Kan anguih colokan tadi tu. Anguih, yo. Buka, saya buka lu. Mati MCB pertama, mati MCB lu. MCB ko yang colokan tak, tak, tak tu dah. Yo. Matian dulu, lah matian kan, buka. Ah, pisahan kabel dulu. Kan biasonyo situ ado tigo kabel mah, grounding e, api e, netral e itulah. Yo. Pisahan tigo dulu. Yo. Lah pisahan tigo kan, dia ni untuk manantuan yang ma api e. Oke. Pakai tespen. Yo. Nah, kan lah tahu tu yang ma api e. Yo. Nah, lah tahu, matian li, sambung li. Oh. Itu sajo. Itu yang maha 300 ribu tu. Itu tu no maha. Kalau dipasang surang lah malah tu rumah. Itu yo. Ado baru taingek den. Dulu tu CB ado yang mode ko bantuak mah tu, yang ka dindiang diputa. Oh, iya, itu tu kayak sekring, sekring lamo. Sekring lamo tu. Sekring lamo, kan? Yang malapih tu kan. Ya. Jadi dulu den pernah mancaliak mamak den mangarajoan nyo sekring tu putuih, nyo buka, nyo agiah isi kabel ko ah, yang kuniangan kabel tu. Oh, ya. Di kabel mode tu, dimasuakan dek tu iduik. Ado nan ngarati sistem tu sabananyo tu. Ado nan hanya maniru apo yang dikarajoan dek mamak den. Bisa. Dari itu den maraso kayaknyo den ilmu je den kosong, tapi kalau dicontohan nak, bisa dikarajoan mah gitu. Nah, tapi kalau itu tu den ndak paham den. Masa itu tu lamo bana. Iyo, itu yang model lamo bana. Iyo, model lamo tu. Di rumah itu masih kalau misalnyo acik urang putuih CB atau baa nak, kan dicaliak tu, kalau misalnyo lah ndak bisa, di apo dek doh, ganti. Ya. Ah, oh, kalau masih bisa, masih bisa di, Oh, masih bisa diakali tu. Ndak, ndak tahu itu tu. Soalnya listrik tu simpel ya. Asalkan, pokoknya inti, Pak, bisa medan yang ma api, yang ma indak, lah, Mak. Itu saja. Aden pernah buek, ang tahu dinamo Tamiya nak? Dinamo Tamiya tu kan pakai baterai tu. Ya. Ah, aden pernah main ide nio buek kipas angin ketek. Den pasang kabel di dinamo ko, tu den colokkan ka listrik. Kondisinyo ndak tabuka sih lah den lakban. Ya. Pokoknyo den buek sarapi mungkin lah. Den colokkan. Iduik sabanta, sit, mati kan? Mati. Masa bebannya tak tahu di dinamo tu. Beban di dinamo. Daya kan dari listrik langsung, Pak. Iya. Sementara di dinamo tu kan dinamo tu ketek mah. Jadi di itu tu ndak tahu tu. Ndak, batua ndak sanggupnyo manarimo daya nan gadang tu doh. Oh, gadang mano daya, Pak? Ndak tahu den doh, gitu. Malatih lah paja. Harus pakai ya supaya bisa ado. Mungkin ado konverter, ya? Konverter, jadi batas dinamo ko diganti tu, Pak, gitu. Oh. Contoh dinamo kipas angin tu kan gadang-gadang mah. Iyo kan, den pakak tu ketek. Itu sana SMP tah, SD yo. Kayak itulah den, karena den sanang ado listrik tu den, anu namonyo pakai baterai kan, dingin-dingin model tu nah. Cubo ka kipeh lu, cek den kan. Jadi otomatis den latak aja dakek TV cak den, malatuih. Nak kau. Kelistrikan den model itulah, den eksperimen-eksperimen pakak sajo dibawonyo gitu lah. Manyambuang-nyambuang paralel ko masih apo lah. Kalau lah bersangkutan dengan CB dan malatih-latih model tu, aden ketiko ado urang mamelok tu emang den pantau bana, supayo kalau ado kejadian berikutnyo, aden bisa ngarajoan surang. Ya, itu saya. Jadi nak kupak saku deh tu. Iyo, den takajuik 300. Itu di siko ciek di kadai ko ah. Den ka mamasang paralel, dari siko sumber aja den. Siko turun ciek, atau situ ciek turun ciek gitu. Di video se kan, tanyo ka inyo. Bara tu kiro-kiro siko ko gitu kan. Sorry perantau, tapotong, biasolah. YouTube UMKM masih pakai HP, jadi kadang memori ka panuah. Lah kelistrikan, alah tadi KIO. Iyo. Alah. Tema tadi yo. Ang karajo di IO yang dulu den jadi karajo di situ, di visinyo beda. Kironyo masuk setelah aden berarti dah. Den sabanta situnyo. Selamo jadi IO ko ado hal-hal yang kayak ang kayaknyo betah den pengen model iko tadi lah, atau ado yang ang kaja di karajo IO tu dak? Di IO tu, memang den pengen di EO tu. Tapi Sanang be-event. Sanang, seru Karena membangun. Tiok event pasti beda konsep, beda, beda konsep, beda-beda lo, hektik itu, hektik itu yang membuat candu. Kayak, oh, aku tolong pukul apa, capek nagari dah, sudah. Tapi kan kalau EO ko Sabtu Minggu karajo, Senin sampai Jumaik agak bingung gitu. Di EO tu hari ko Senin sajo lah, yo. Ah, kok yo? Iyo, kadang Minggu ado event, kai. Kadang event tu di Senin, kai. Selasa atau apa. Oh, iyo, nah, kok den mau patok den event ko tiok minggu, yo. Iyo, iyo. Kan tergantung dari klien, kan. Oh, kama paling jauah event? Dari Aceh. Pernah ka Aceh? Pernah ka Aceh event. Oh, bawa rijing tu? Oh, ndak lah. Maksudnya lah pakai situ lah. Dari sinan lah. Itu di Kalimantan. Di Kalimantan. Pontianak. Pontianak, Samarinda. Mengerjakan event apapun sadolah itu. Komunikasi sama orang situ. Komunikasi, ado yang kan di bagian logistik tu, yo komunikasi dari bawah lah, izin keramaian, memang ado event muda. Waang maurus? Ya, itu yang maurus samo kawan yang tadi tu. Gantian tu, yang masuak yang tadi ko lah tu. Jago ang berarti komunikasi sama orang untuk, apa, jago sih indak tu, tapi yo pandai-pandai. Kan nego kan? Yo nego kayak, awak ka buek acara siko, tolonglah apa, STA gitu. Nego-nego gitulah. Nego-nego kasa lah gitu. Iya, iya. Pernah ang kena ancam? Kena ancam. Ndak buliah be-event, sia be-event siko ko ang harus ngecek lah samo den, gitu. Syukur lah indak. Masalahnya dari awal tu den memang lah tahu alur kan. Main barasiah, nah. Jadi aman. Berarti aman lah EO ko sabananyo den ang sanang di itu. Ya. Pada akhirnyo ang memilih untuk, alah, den nyo marantau gitu. Nyo marantau lah. Nyo marantau, habis tu den pengen cari yang baru lu, ayo, ta. Den sabananyo tu pengen, den ado niatan tu membangun EO surang. Ah, baru ka tadi tanyo itu, baa kok ndak ka buek EO surang siang? Alun lai? Alun kayak lai doh, ta. Otomatis butuh relasi pasti, ta. Relasi pertamo, modal gadang. Modal gadang, ta. Tu jago pitching ko, ah. Ah, pitching. Den kayak beberapa EO yang tahu tu nyo komunikasi apo ko nyo babayo. Ya, ibaratnyo selain, ndak usah tutupi nak, selain komunikasi yang itu tu bawah meja ko. Iyo, bawah meja bana, kan tetap harus bawah meja tu dicari, ah, ndak ada terus. Ya. Itu, komunikasi tu. Oke, oke. Pengen sih. Pengen suatu saat lah ya. Suatu saat. Suatu saat pengen. Ana mau EO. EO, EO, O, I. EO, EO lah, EO. EO lah. Yo, EO lah gitu. Yo, EO lah. Itu namo EO Tris 2040 lah. 40 lah, kena, ya paling capek 30 lah. 2030 lah, si Tris akan buek EO lah, itu di Padang. Jakarta lah. Bayo langsung Jakarta. Jadi, awak mimpi ndak buliah tangguang-tangguang. Ah, jadi siapo? Ya, nah, awak mimpi buliah tangguang-tangguang. Iyo, kok nak jadi baluik, kok nak jadi ula, jadi baluik. Oke. Itu sih pilihannya duo tu. Siap, siap. Jakarta, EO lah. 2030 lah. Suatu saat, mak tahu den kalau buek acara, den cari EO lah. Ah, Tris, itu sih kayak cerita, Tris lah. Makasih banyak, Tris lah. Terakhir, sobok si Tris Nadi. Yo, di Teratai tu ado sobok nak. Iya. Ado sobok-sobok di jalan sekali-sekali, tapi ndak, tapi ndak gitu, iyo, ndak ado yang monta doh. Pertamo kali, berarti anggapannya lah SMP, bara lamo yo dari SMP ka kamari tu? 10 tahun? Nah, 10 tahun lagi. 10 tahun. 10 tahun lebih mah. 10 tahun lebih, ya? Ya, 10 tahun lebih. 10 tahun lebih, sobok si Tris, dan kininyo di Jakarta, dan Karawang sih sebenarnya, Karawang. Iya, bukan Jakarta. Sip, makasih banyak waktunya, Tris. Sama-sama, Win. Sampai jumpa di episode berikutnya. Dah.